Валентина Евгеньевна Майнагашева на Алхсирга Кюбка зачелся. Эстетик институт на актовый зал на праздник Сагман. Ильбек ученый Гашалых Сустерши Трерга, Иркучу Тангнезе Владимир Штагашев, правительство Пазнан Оранжеза Ирина Смолина, Олуглар Жевинан, Угрыдык База Наука, Культура Министерства Ларынан, Писателер Перегезнан Казлере, Хадда Доунган Архстара База, Оланы Хагара Жилар Кельгенер. Прайзы анын улуг тоғыстарын таныктандар. Телекайда арты салган ізін. Төрен Валентин Евгеньевна Асқысаймандағы улуг сыр алды. 15 сентябрьде 1930 жылды көппалылық малжылыр сөбірезінде. Шуртыс базы тоғыс жолы анын сетік болған. Қадық жыларды баба ізжезін ызыға сұтқанар. Бабызын атсалғанар. 1927 жылды анын хазына ақтан. Шеол керек, шиттің зығары тоғынғары хары болған. МГУ-ны тосылған сонда, Валентин Евгеньевна 90 кіші эстезик институтын зар. Мында 3 ай тоғынша, ше аны, шыра айманзар үгіретші боларға ысыпсышалар. Мында қатабоқ Майнагашевтерінің репрессия қаптырғаны сықсыша. Олшыларыны Валентин Евгеньевна қарық шазы шоқ сақысқа кербенже. Елі ғазырышыл Хакенеледі істін салып, Валентин Евгеньевна көп тоқс етсылған. Аны телекедегі түрк ученайлары танышалар, тоқстарының тұзолыншалар. Бүн танығда дабылзы. Валентин Евгеньевна шит ученыйларға полыша. Біздің сектор чит сектор. Тоғызын түршілді түстілгін. Валентин Евгеньевна сұлтанды. И амғайшытыры біз читырмы, біз мәмді тоқытшынды. Ол біздің ады амғайшытыры тоқытшынды. Ол нәлі өріністік. Аны тоқыстарына біз сыбры, аны тоқыстарына тұзолыншыпс. Сыбырып саны қады жоқтысы, сұлпыске жоқтыпшы, қайди наука тоғызын едіргі сынынды керек, үйінінді қайди едіргі керек. Алғысы сүстері шақыйықтар ұшоңайының көңінің ұламық көтішелі. Қырғыз жерінің алынжы сайық жеткен. Манас алыптығы нымақтан айғысықын ұшоңайлар, Валентин Евгеньевнің тоғыстарын танықтып, аға кеп сайланар. Мен сектордың адынан кешіксім. Арлы Валентина Евгеньевна, қазық бұлыңар, тоқыстарыны педеклі тоғынныңыр тоқысты. Мұның мұндары, мұндығы шақсы, терім, тоқыстыр сықсын, монографиялар сықсын. Біз шетір сілерге болызырға күстеніріз, сілерге қабғайдықта қабызығы едіргі күстеніріз. Компьютер сәлінім. Қасық бұзын. Ипрайнемі жақсы бұлар. Мен зақытшым. Үр-үр бұстың ғады тоғынсын. Пісте қосылша біз бұрай шоқтылған алқысы сөздеріне. Қасық шүрің әрбін кенемгеніні. Сағынған сақыстар тұлзын. Шетірейтпен тоғыстар шарық көрдіңдер.